Apikin ngontelang layang. Nah, yén sida antuka to, pelapanin pesan to. Ri kanjekan masuara ngontelang layang. Anggén tungked ngardi becik. Sané patut pisan da sida kanggén tungked ngwantunin da ngardinin saluiring sané becik-becik. Mangda nénten salah ucap. Bénjangan mangdané da nénten punika salit antuk mabebaos. Manut baos sida ngardi. Ada sakadi raosé mangda sida ngardini. Hala ayuné mengkepanggih. Duaning indik ngardinin da becik kaoné punika sujatiné da sakadi mengkeb da kapanggihin. Baos becik bagia pangguh. Yén raosé sané becik punika sinah pacang sida ngardi kasubagian. Sangkan apikin mengontelang. Ento awinannya da pelapanin pisan da ngontelang layahé. Layah jati tungked becik. Duaning sujatiné to layahé sakadi tungked sané becik pisan. Nganggén ngayuh mangda baosé maguna. Sané sida kanggén mapitulung. Mawit saking bebaosé sané becik-becik.